Нарабалының сақалы сонунары Түмен тағары сақасер информационы бейді күн үшкі тағарытын көрағат студияға Алексей Степанов үлелейбін маңнай сүлін сонын таңқыл қастық. Бүгін арасия тағы ищелі органларын онына сәбілен елек күштер бәтерәнлерін күні бәлетінер. Ұсалданы лұғығар мүлі үккіс өмірді ортос қолата саңа желенне. Әдердерге көңіл тұстуға арасияға бастырыхин күліқтегі түміттенне. Бүгін мұз ұстар мұхаттіс күлігер сылақсын арасиятағы ісчелі органларын онына сәбілен елек күштер бәтерәнлерін күні бәлетінер. Саға сирене ағытымсүй бәлие күнге бәтерәнлерін честейін. Джокузкайға павшымза справедлий бес мемориалға дойду хинберін електі күлілі әбіт бәтерәнлер салаятчылар бейдемстіпе тұз састава мұстан себекті жөрбетін ұлдылар. Санаттаққа байыл бәтерәнлер түмшілері тәрелді біте 32 сыла. Бейдемстіпе лөеттері бәрін електік сұлыспалы сылжан сырдық тыңнара бұстыбыт бейді дәләқтіргер анан 2-12 сыллаққа тұрор бұттара. Хақа хәуін үрдетінен әттен артық үнші күрдік пенсионер бар, үзділа службала өтілілі әбіт. Түтің үнші 995 сыллаққа ден ветеранов ден бігір кетілді бітік. Тос олтада ден милисия өлілі әбіт жанлар бағам бағар сплачуынай болалар, бары бігі әдевіт онан. Әпікірлі милисияға ұлыққан семияға кейдін даңы ән дықанса ғаджаған. Ол еген бары бірге дұружына ғаджан бұд бүлген дажы бұл үлі әбәтті болылар. Пенсияға олар жонлар бұд кәлінлер оғылар көттілілі әлілер. Хаға үлі әкел бұд сотрудниктар көттілілі әлілер. Патриотической қайысқа түнен әлбек қамсадың оралылар. Сақа серін олықты оқтыру жарықтақ бұл үкіметі федеральны барыл итінен босқо өрінектерін сөп. Программа көметінен нәхеленіне саңа идені бағалығырығар, онына ол көнне үлем естетіне қатшыларығар тұғыланар. Бұрыя кейтінен босқаналы үйрағы, үлеті суық, үлетіттен босқолынар жон, оппысқыған онына үш сағыға дері олырын көрін олырар жақталылар, сәтті сағыға дері олық елер, бенсиелі ақтар қабылдықтырын сөп. Бағалақ жон, сайбылы әнені Арабуты Врасии порталға беріқтірін сөп. Екетігінші әлбі бір ғылтын үлілі біт, бұ федеральны проектінен, бұйыл бияқат төт переподготовка бар. Переподготовка ден олата бі өріқті әні лағын, ән атын идені бағаяғын ден, әп диплом лағын бітен бұраңын. Государство муниципальное управление, управление персонала, бухгалтерский учет, анализ и аудит, государство муниципальное управление ден, переподготовка календарных хатынсеп, он на менеджмент образования ден, курсы повышения квалификации хатынсеп. Ұзалданы ұлығығар мүріккіс нөмірдегі ортос қолатын кәлектейбе өрен әтшілер саңа жәлінділер. Сатұртаңы дере 506 оға, онына биохан педагог 2 жәлінен өренен үлілен кәлділер. Ос қолар ұлығын түген еттен кәлектейб салғы қайдақ үлілерін туғынан ұстар бөлік бұсырдатар. Мүріккіс нөмірдегі ортос қолатын ұраты білетінен ұғылар әрдеттен ителерін талаларығар. Олыққы мехтелерін болаларығар педагогический кәлектейб өттіттен күйістіғ үлігі ұтылары болар. Бұл оғылыру әбі үрәқтәйін көмітінен, осқолы құлубеттер сөптіңінерін, бәйлерін, олыққа меселерін бұлалдарғар ұлаққан үлені ұтабыд. Ол күрдің бұл құртағыда бәйбіт инновационны плашапқа боламыд. Онтықай ол статус бұтын өссі бігергетін салғы үләдер саналақ бұл. Білінгі үйе дәбілігер құрыйдуыр. Анығы технологиянан, оборудованиянан қатшылы бұт осқолаға өеріне әтшілер сетихилері өксүй тұрарығар күйіқ тәрелінді. Бұл осқоланы өркәлісі бүтін бұл келбі бүттен лаға өрі. Класынар сіз шейін бара үшейдер, бардаңының өй қас класы айы интерфейстағы дысқалар тұрауы бар, оның өлілі қайып. Мен бұл ағана арас олимпиадаларға күттатшы бұн. Математика, русский язык, сақатыла олимпиадалары күттатшылар бұн. Меселі әтші бұн. Саңыз қолға келебер өрдім. Оның бұл ағана оның қансиктар бар, ұчыртал бар, жамар. Үлерігер, өріқтерігер сетейіні. Оның осқола саға әбі егарылын, бұрған олық доқтырын, өрін әтшілер, ұчырталлар. Арас кімгі бітер бүтжен баға сыналары туалда. Аял Мұлықотин Владимир Капырин Петру Гүнов Сақа телебиженеті ұсалдан. Джокузка ерген 17-ті қағайыстыға ауруадағын үйінлерер түбігін үгіне. Олың неттен сағылан теплицаларын оттон ауруадағын арасқыдың тарттаран үлелілер.
Далина хайства тулаги килдем сиригер ордук кото орсуну үннерер. Быйыл 33 теплицага огрот агын көрүйөгө. Этинтен сүйбөйүгер орсуну өргөмнүк быхар багалар. Күн бүгүн сүйстен таксатын жараскыны тахардылар. Маны тагана томат, баклажан, дыня онны датын хазда сордун олордолу. Февралий хүрбөбө хиттен уже семенен олордан керем бар бүппет. А онтон үннере где-то уже İki nedeli kurduğunda bir hekimler uzak mandık ihtirge pikirovkalan hağlıyor. Bilgim bulana üç gün bola bola rasada bitgar uku tabut. Bayıl sorpun eptim ranney bar stella iki sordum tez haza zule bar. Kine bola bile za solka gayın üçü edemin olunu onun ahraniyeni üçü edemin kine olurduğun. Таалар хонулах тарды тамылганнах таттылуун жонун сергете бу күннерге жокуска куракка жохун жоро күннери төрүттөдө. Ытык таатта сириттен төрүттөк жон бит үлгө амынна. Таатта огото жаралыктыя булатын атын сака серигер алта терилте кен тутта сүгер. Таатта күннерин черчитинен оюнская атынан сака театрыгар 5 терилте салаячыта бир көрөлө хер тугунан сөбүлөн түхэристе. Бирин ала адам ким келдеген, бот онну көрөмөт, эдрешөдөргө беремет, киндер боюнская эмнелерин хакатырышы элбетти катырур кана деп иткен санага келди бит. Булатын оюнская бе сүйүзөтү сылыгар кини тарабы күнү көрөтөнү 11 күнүгөр беги булатын оюнская атын Bu kini turar pamintigar, kini atın sügar saka teatrın tahıga turar bolosatı, oyunuzke bolosatı yaktak bit. Hey, hey, turun, hey, hey, çubdarın! Саңарбыт-саңабыт сатаргы тараканарын туһугары, доргуппут дорхому долгун болан киң долго доллуу оксулларын туһугар, өссө тогуун ысылларга көжүбүт бу сананы олоққа киллерге жулуу, калкахалы, калын камсаны күркее, күйүрүе. Керек эпсен болан тени бит олоңко хурдах таатта таңахын уу карагынан умсугуя көрөр, таатта талы талба оюутун жүхүнүн таңаска суугунаппыт аяр алып таактары кытта утарыта көрсөн кепсетер, кайгалла каарын эретылларынан кохуя жүхүер түхүлүгө сүрөктенне. Көстүмден бул омук сирее серкилете валлади, эн омуккун билдири кам баарар бака бастатан төрөнөн таңаскыттан сапкыттан көрөрлөр, онтон же тылын өхүн кийнен барар, онтон эн же бай культуранис кохонун бартарылдан барар валлади. Баланы бу таңаска улакон болкомтону урукуруп куттан ураллар, билин даганы ураллар. Личный коллекция буттан хомуян таган агалдым. Она бүгүн холобра бу кихи сумканар мурдан бакка, көндөрү тигер таңганар мурдан бакка. Бартын орун таарын себептен бу бир кихи хакалдар битти. Көдүрөпүн барам. Bir duyduluklar istin kösühülere, ahtılkan taharar sehen seppen, ılbağay rırgısta, komoğoy kohondu kuhullak jora kihe, üssü birde, tatattan silistek, bu ıtık sirtten ıyahtak bolır jolloğ pututtan kent tuttar, doğuyer ürünü belehtete. Janna Burmistrova, Stepan Atastırov, Tatta. Minney orayungar aga onna oğa çuga sistin sığınların oluqtuk sorukta kürektehi bolan asta. Manlı kaban nahtereğin Minney'e sıllata gıtıllar. Bu sırıga kürektehi bayanlay patriçizke itige oluğuran itilinda. Ol kurduk çöl oluğu targatar, jekelgen istin ihirak sığının tüştür tühülgeğe orayun arasını henekteritten barda 10 kamanda 5 tühümek gıtılna. Uluğuz salaltata kıttığı ahtarga onna bilden turarkı yıl ahtarga analatı tuttarda bedemenden ağaradalatı. Bu bastığı kırtığı upalar bir hene, bastığı kolonan koruyor bit. Tabi evet sporundan, jaratınlar canım bu hitinden o nar onda vanda kırtığı hatı bit. Balahayınını koran ben bastan kırtığı put tuzu yemmet, tokuyduğuna mamut. Lozorosnoy agrinşeyine koran mamut bastan tolu put. Ondan uyutulahan kayan, kırtın diye bitirir de kırtınlarga turunu ut. Tut, çoğu kamandalar bağları bit. Bu avtomatik hağına, ütüge, onu olup pıdıdı bit. Şimdi bu kahandan kayıp bilbedek görünmüş bu arkam bırakana var. Onunla kıratık melten bir dipuhla. Ata köçeyi barta. Bu rebüller gederderge köngül tustuğa Rusya bastır hin kürektehi bolan asta. Triumf sport orağaya toları ılcaçını tümen kapsıgılar iki tövük kütögül çalıkaydı gastılar. Saka seri neder keskildi asparsiminlara kaydıdak tustuğutların kallegam Lilya Varovskaya kapsi.
Күңіл тұстуға хүрбі бір састыры көрдері Росияға бастырыхын күрақтығы маңынагі күнігер барылан керсейлер болбыт болақтарына салғы бастырыхын бір тыңағынақ керсейлер астылар. Тірәхіңе барыты дойды түрдің екі регион ұттан хүрбі бір састыры көрдері үс үшекі бағыз күтінна. Сақасырын қамандатын 36 бағыз көміскәді. Сақасырын сөмірдімет хамандаты ғарбасты көмет әлі бөғін сәтті келіға тұстар Лев Павлов ағылы. Кені Дагестан бөғын Халид Магомедовы тұшынның көйен күхіл көміс мәт әлі төгігер кәтті. Қамын әлбіқ кейін қанды көріп отығы. Афын қаттымдарға әлбіқ қаке. Қамын тұстарын үрік өрхан әбет. Қамын тұстар. Чүт напряжение бар. Арқан ауыз бірді. Үшілді қомылдан бер бідім. Онына. Тренерлерім паңғытар дүшілдік тактикалатылар дейқым бар оған. Лев Павлов күрекқа 5 кейіні күтті көн көрісті. Барататут 5 балы сетеген ұтыралы хатшыларығар түйетер әчкону берді. Әдір кескелі ақспарсмені негетін дәрі ләқтік тұстарығар бігі түйі болуқты ақпыттен дөйді сөмірдімет қамандатын юниордарға тренера Абдусалам Гадисов білетір. Сделал анализ, исправил свои ошибки, и сегодня уже он стал чемпионом, борется уверенно, берет баллы. Это наша задача, раскрыть этих ребят, и чтобы они боролись более уверенно. Впереди взрослый чемпионат страны, и я думаю, там тоже мы ожидаем, что наши ребята займут призовые места. Лев Павловтың ұрыты Сақасырын сөмірдімет хамандатығар әтті 10 келіға дерің яғынға бұрын Сәметәлі Владимир Баяновскай сетесті. Кіне үйіз местіген керсеге Қантыман Сейск бөғіғын Шахвали Шахвалиевтің ұтырыласты көн көрсеу Сақа бөғіғын тұхатығар 10 сәтті 5 ақстанынан түміктенне. Бітегер Баяновскай ұтырыла хатшытың тұшынынан көйді. Бұратыға шүйдің ұстырақ оланамын, тренерлерім шүйші бөні берендер көйігі. Мен бұл көмеске сұраламыдым. Түгімі қайта ұлғады. Көндері көптемейді. Үс күнні ақкүрақ түмі күнен ұрдық әлбақ күхіл көміс мәтәлі Дагестан бәғістіра хетістілер. Сақасыры, Чешня, Красноярск, онна Москва бейді күхіл көміс мәтәлі ақтар. Күйіл ақтар арасты ғамын ақкүрақтарға тақсар путевканы тұттылар. Елия Варовская, Нюргена Егорова, Жылыстан Мекентев, Джекускай. Кейіне кетігер саңа немалары байыны тәрілттелерге кейіне көрдерігіні, кейінеға саңа технологиялар дейін төгірік осты олтула дүйлестілер. Тәрігіне байыны салалықта оны культура тәрілттелерін салай ақшылара күтіндылар. Төгірік осты олтын үгінен Россия армиетін кейін жетігер экстра синема оборудование комплексін беріге сөбілің түйерістілер. Етеніне кейіне көрдерігі бір бастығы қартынанан әрі әрін болды. Оборона министерства света, он на культура департамента Эдинер Бетинен, Букина, Юнер Колюина, Эйсана, Тюнен Баур Готерге, он на боевой тыне Инерге, Урата Солтала. Бучаска Тахсасону Мадитиндик, Сагаламут, Вирах Недилита, Тахары Лахполден, Кашио Хадири.